Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini saya akan membacakan surat Ar-Ra'd ayat 14 dan 15 untuk memenuhi praktik tugas tahsin Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.